Hasteni tongkosong lukurokni thani hapang dalbidal scheme ni sep sep tubui rwnani naharmungo salthamni bagwi Ponmobil RD Block o chengsajakha Public Welfare Camp. A kokno sakha Ponmobil RD Block ni Development Officer Dhananjay Chakma. Kok yapharnani bagwi. Asalni pandano twidulkha Ponmobil RD Block ni BAC Chairman Prashanto Debbarma. Pandao narai wngwi manjakha MDC James Debbarma, Public Welfare Camp Coordinator Sukesh Debbarma, Ponmobil ni BAC achukphang yakchu Surojit Debbarma tei social activist Alendra Debbarma, Bikash Debbarma, Shamil Debbarma, Mithun Debbarma tei Suman Debbarma kosong. Tini chwng Padmabil block ni under o kaisa Jana Kalyan Shibir hwnwi chwng khlaijagwi tongo. O jaga kaisa awareness camp. O awareness camp ni bisingtwi government ni kwbangma schemes tongmani chini lukurokni hamkraini bagwi borokni nukhungo pusugwi rwnani bagwino tinini o awareness camp hai se. Hwnkhe o jagao norok nukkhana political party ni bororok hoito IPFT, hoito BJP, kunu political party hinyawi government program ni bisingtwi ek thansa khaiwi, together khaiwi, unity khlaiwi lukurokni hamkraio chwng taibo agogwi thanani bagwi chwng tini program khlaikha, belai khe hambai ma rwo chini BDO. এখন honourable MDC sir তো কইছেন যে আমরা এখানে যে জনকল্যাণ শিবির বা পাবলিক ওয়েলফেয়ার ক্যাম্পটা করতেছি, কেরে করতে যাইতেছি বা এটা কি ব্রিফলি তো স্যারে কইয়া দিছেন। তো আমি as a BDO Padmabil আপনারার মাধ্যমে আজকে শুধু একটাই মেসেজ দিতে চাই, যাতে আমাদের যে প্রোগ্রামটা যাতে সাকসেসফুল হয়। এটা 3 দিন ব্যাপী প্রোগ্রাম, আজকে তো ফার্স্ট ডে, কালকে সেকেন্ড আর থার্ড হইতেছে আমরা 17th। তো এই 3 দিনে যাতে পাবলিকের এখানে গ্যাদারিংস হয় বা পাবলিক যাতে এখানে আসে, কারণ পাবলিক না আসলে তো প্রোগ্রাম সাকসেসফুল হবে না। তো পাবলিক যাতে এখানে আসে, আপনারা প্রেস মিডিয়ার মাধ্যমে যাতে এই নিউজটা যাতে পাবলিকে ছড়ায়। Bureau Report, Chini Khorang.